Brodor o ros Llanyrchigog yr oedd Aidi Hwsn, clamp o bentref sy'n gynnyrch y chwildro diwydiannol. 200 o flynyddoedd yn ôl, nid oedd nemawr sôn am y lle, ond roedd glo yn ei ar yr ardal. Llanyrch yw y pentref, ac i'w gyrraedd rhaid gadael y gwastatir sy'n gorwedd rhwng Wrecsam ar Iwabon a dringo allt y gwter. Ar allt hon arwysir pentref i arwahanrwydd, ac a wnaeth y bobl yn llwyth ar wahân yn yr ucheldir. I fyny allt y gwter a heibio ystod y go. A dacwr gŵr yn dyfod, a'i dabwr gyda go. O gylch ei ben mae clychau i'w gweld yn rhes a res, ac wrth ei draed mae tenyn yn gweithio'r symbol pres. Mae pib a'i chod chwyddedig gyda rhwng ei fron a'i fraich, ac yntau'n troi a throsi dan ei soniarus faich. I fyny allt y gwter a heibio ystod y go, a ninnau blant y pentref yn tyrru ato fo. Gweriniaeth syml a gaid yn y dyddiau hynny, a hyn a gyfrif i fesur am gynllun di-gynllun a frosgor ystrydoedd ar tai. Pob gweithiwr fesul i adnoddau yn codi i gaban ei hun yn ôl i fympwy ei hun. Annibyniaeth gwerin sy'n dal o hyd yn nodwedd amlwg yng nghymeriad y trigolion, a phwyndod i unrhyw yrwr modur i'w trafeilio drwy'r hos. Fel pob pentref, y mae i'r hos i ganolfannau pwysig. Un ohonynt yw y groes. Mae'n cyfarfod 2 ffordd, a mae'n cyfarfod hen Golias, creithiau ar Hafod, Bersia, Mycenion ar ei wynebau, a chreithiau dyfnach ar ei cefnau. Ond yn awr, sirioldeb, gwen hapus, ateb parod a sgwrs. Mewn iaith sy'n taro clust ydi eithrin braidd y not. Mae ga iam, tiodone, diam, noryn, bawedd, a'r get llardiau. Pobl chwym i meddwl a chyflym i parabl. Mor chwym weithiau nes anwybyddu diwyddebau. Pobl o argyhoeddiadau dyfnion. Du yw du a gwyn yw gwyn a dim lliw llwyd. Ymddangos weithiau yn orhyderus. Ffrindiau cywir, gelynion angymodlon, eu plesio'n rhwydd a'i digio'n rhwydd hefyd. Gwerin, onest, syth, gyfeillgar. Erbyn heddiw cafodd y pentref ganolfan braf y stiwt, plas mwnwyr i roddi iddo ei enw parch a llwyddodd i beidio mynd yn glwb fel llawer o ganolfannau'r sawth. Bu'n gymwynaswr parod i'r pentref ar hyd y blynyddoedd. Wedi ei roseiddio a'i wneud yn barchus, lle i gynnar rehearsals y corau ac i'r hen bobl gyfarfod a'i gilydd. Glo yw prif ddiwydiant yr ardal ar wahân efallai i athrawon a phregethwyr, ac yng nglofa yr Hafod y bu'r trigolion yn gweithio ar hyd y blynyddoedd. A gorwedd y pwll rhyw 2 filltir o'r pentref ar y tir gwastad a'r bonc faw yn codi fel un o byramidiau raifft. Ond fe fu cyfnod pan beidiodd yr olwynion a throi, yn yr 20au a'r 30au o'r ganrif hon. Bylchog oedd y diwrnod gwaith ar y cyflog yn fach, ac o'r diwedd y coliar yn rhoi pethau gyflog prin yn ôl i'r meistr mwyn cadw'r pwll ar agor. Yna streic ac agor y pyllau bychain ar oes yr enw i'r pwnciau, y tomeni a dawyd yn weddill wedi cael pyllau. Ac erbyn heddiw, ceisiodd y bobl drwy'r pwnciau yn barc, planwyd coed. Ond rhywfodd nid oes rheolwg llewyrchus arnynt. Colias a chantorion yw pobl yr hos, nid garddwyr. Diwydiant arall oedd cloddio am glai i wneud teils a brics. Bu'r gwaith bach hwn wrthi hyd ychydig blynyddoedd yn ôl. Pwll ar ganol cae nepell o goed y brain, a heddiw dim ond segur faen sy'n gwylio'r fangre hon hefyd. Sonia Hwsyn yn un o'i gerddi am berthu Bryn y Brain, ac yno bu ef a'i gyfeillion yn aros i wrando Can yr Eos. Ni yw'n pwy deunau'r stori fod Eos rhwng y drain yn canu chalon allan ymherthu Bryn y Brain. Ond cerddem yn finteioedd dan olau'r lleiadfaen i wrando Can yr Eos ymherthu Bryn y Brain.
Niwn a glywodd undyn o'r dyrfa honno rioed y mwy na deryn cemllwyd yn canu'n y coed. Ond gwn mor llon y teithiam ar draws y cyau glas, a'r hyfryd disgwyl wedyn, dan gysgod coed y plas. I dawel lys yr hafnos, ni ddaeth y cantor per, ond melys oedd yr aros a'r disgwyl dan y ser. Disgwyl y gerdd nis canwyd, gwrando y gan ddilef, a gobaith yn creu nefoedd o radda wedig nef. Ac yn y pentref diwydiannol, clos, sensitif hwn, ar yr ail o Fedi 1880, y ganwyd Isaac Daniel Hwsyn, mab Edward a Harriet Hwsyn. Masnachwr oedd ei dad, a ddaeth i'r pentref o Sir Flint, a'i fam yn un o ferched y fro. Tyfodd ei dad yn ŵr o ddylynwad mawr ym mywyd cyhoeddus yr ardal. Gwahanol oedd ei fab, un a hoffai'r encilion, bachgen bach unig, yn wahanol i blant y colias. Ac eithrio ychydig blynyddoedd, yma, yn Victoria House, Market Street Horse, y bu ei drigias. Cyfnod y capeli llawn oedd cyfnod Llencyndod Hwsyn, ac elai'r teulu i gapel Jerusalem neu y capel mawr ar lafar gwlad. Yr oedd yn gapelwr selog, ceisiwyd ei berswadio i fynd yn flynor, ond gwrthododd. Teimlau i fod yn ormod o fohemiad i'r sedd fawr. Cafodd ei addysg gynnar yn ysgol y bwrdd yn yr Hos, heb fod ymhell o goed Bryn y Brain. Adeilad yn nythu yn ymyl hen stesion yr Hos. Ysgol a'i hawyrgylch yn Gymreig o hyd a'r tai yn gwasgu'n dyn amdani. Nepell o bentref y cefn y sonir amdano yn yr hen lofa, deuwn ni rodfa'r panorama, hoff lwybr y bardd. Yno bu'n rhedeg ac yn rhodio, ac yno efallai y profodd wefr Seimon mab Jona. Paham y gadewais dy rwydau ath gwch fab Jona a rantir mor ffôl. Gadael dy fysnach a myned ar ôl llencyn o saer o Nazareth dref. Gwelais ei wyneb a chlywais ei lef, ar haid oedd ei ddili nef. Cryfach a theirach yr alwad hon, a mwynach, mil mwynach na galwad y don ar hwyrnos loer olau, ddi gyffrodd i stŵr. Gadewais y cyfan i ddilyn y gŵr. Galwyd Aidi Hwsyn yn fardd y tŵr ifori, heb fod mewn cyswllt â bywyd. Byd a fo am hyn, fe lwyddodd serch hynny i ennill clust a chalon Cymru gyda'i farddoniaeth syml a didwyll. Roedd gwreiddiau Aidi Hwsyn yn ardal weithfawl o'r Hos, ond carau natur yn angherddol, ac felly nid rhyfedd iddo ddymuno i'w ffrindiau, wasgaru ei lwch yn yr awyr agored uwch ben dyffryn Llan Gollen, ac yno hefyd y codwyd cof golofn i'r bardd hwn. Ni chaiff y prif yng nghawd, mai fy mrawd i'w ef. Gwell genydd enau glân y tân a'i wenfflam gref. Mi rof y llwch ar ben fy hint, yng ngofal gwynt a nef, i wasgar ple ymyn ar feisydd gwyn fy ngwlad, fel hywr ar y ddôl, yn bwrw nôl yr had. Y prydd i'r prydd, a'r ysbryd fry yn tai i di ei dad.